Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi mi tampin ina dei pen u ahilou vaileh mi tampin ina sei jing u banga chu chance hoitah ti chu golden chance ti thei hel ahitan. Hiche tobang phat hi imu tauvin. Hijeh a chu tu chunga ikiphin nauva jong mi tampin lamkai khel ding ahilouleh lamkai, lamkai tia ipenpen u chu tua hi Kuki Inpi in election bol ding 2022 a pat a 2024 chan geiya ilamkaipi diu, lamkai kitelna um ding ahi tia hi thu mu ahin. Hiche chungchanga hi eihon jong pan ilah thei u ahitan, milham hon jong koi chu lamkai dinga itel got u ham ahilouleh koi tobang chu lamkai dinga idei u ham ti hi chance lah phat ahitan, hichea hi ideidei ikitel uva ahilouleh tua masanga ina gel jing ho chu koi pen idei uva ahilouleh koi chu lamkai a ikoi nom ham ti chu hoitah a hichea hi chance lah phat ahin, hijeh a chu hichea hi detail deuvin amahon jong thu ahin jih uvin, ilamkai khat a idei ho chu mo tel jeng thei ahipon, hichea hi nomination file thelut angaiyin, amaho hi testna ho jong um ding ahin, hijeh a chu hiche thu kijih ho hi hoitah a nasim leu chun nomination iti file bol ding ham ahilouleh nomination a hi ipi ipi ngai ham ti ho jong ijakai hichea hi ajih soh kei uvin, hichea hi eiho a dinga jong tuletu a chance hoi pen ahin, koi tobang ham khat chu lamkai dinga idei uva ahileh kilhen phat ahitai ti chu tua hi chance hoitah ahin, hijeh a chu koi tobang agamkai a, ama hi lamkai a hihen ahilouleh secretary hihen ti i um uva ahileh hichea hi hoitah a ikilhen hun u ahitai ti chu neokhat iga het theina diu mi khenkhat chun itia hiche tobang election ho Kuki Inpi in election abol ji ham ahilouleh itia um ding ham ti ho jong hi ina he ji pouvin. Hijeh a chu ihet theina diuva tuni Kuki Channel mangcha ihung kihetsah u ahin, hiche hi jani masa langa chu in sem ding kati ahin, ahinla phat kinei lou jeh a chu ana kisei man pon, tua hi amaho hin 2022 a pat a 24 chan gei ilamkaipi ding kiholna um ding ahi ti ahin. Hijeh a chu mi khat chu lamkai dinga president ham, general secretary ham khat a idei ahileh khat khat bou chu nominate bol thei ahin, aban le hichea hi anikho ho jong akijih in, a form thelut ding ahilouleh a form ijat man ham ti ho jong hichea hi abona um soh kei ahin, a timing ho jong apeuvin, amun ho jong hichea hi akijih soh kei in. Hiche dungjuiya chu gamkai khat in lamkai dinga idei ahilouleh lamkai khat dinga pha isah aum ahileh tuchung hi chance hoitah ahin, hichea hi eihon jong idei pen u, eiho lah a boina hahsatna aum ahi jongleh panla thei dinga iginchat u, hiche ho chu eihon jong ibol thei u ahi ti jong chu neokhat iga kihetsah u ahin, a result kiphonna ding hi iga ve leu chun 22 ahin, aban le nomination thelutna phat hi 15 to 20 atiuvin. 15 to 20 kikah a hi thelut ding, aban le 22 ni le hin a result pot ding ahitai ti ho jong chu iga het theina diuva hichea timing ijakai detail tah a hichea hi kijih soh kei ahin. Aban le itiham khat na hichea hi candidate dinga idei u, ilhendoh ho chu eihon iteldoh ahilouleh nominate ibol ho chun ipi ipi ngai ham ti ho chu amahon hichea hi point ape soh kei kit uvin, eligible, alhing thei, tel lhin thei ho chu hichea hi amahon a rule and regulation um kit ahin, hiche jong hi hoitah a ga sim leu chun, koi tobang ham khat chun kave man poi nati uva ahileh video ho jong hi na post uva ahitah chun navet uva aban ban a nalha kit thei u ahin. Aban le hichea hi security deposit ho jong um ahin, president dinga candidate ding ho chun 10,000 pe ngai ahin, hiche ho hi non-refundable ti ahin, ti chu asum khatvei akipe ahile alhin jongle alhin lou jongle nungpi umlou ding tina ahin. Aban le General Secretary a hi 5000, Finance Secretary a hi 5000, aban le lhangsam a jong hi 5000 ahi ti chu neokhat iga het theina diuva in sei ahin, hiche hi ahithei ahile tu chunga hi koi lamkai dinga idei ham, koi pen chu eiho lamkai a pang hen lang hile tu chunga pan la ngam lou hon jong la tante tia isei jing kei u, ajeh chu video hung kipost teng le mi tampin lamkai oimona inei uvin ahilou le ama hi ana pang le tia hi isei jing kei u ahin, hijeh a chu tu chung hi golden chance ahin, idei pen u chu koi ham, ahilou vai le koi in ilamkai le pha isah uvam, hiche chu kitel hun ahitai ti chu neokhat iga het soh kei na diu le pan ilah theina diuva tuni Kuki Channel mangcha a group jat chom chom a jong chu hung kipost nan tin, hijongle ahelou ho dinga tuni Kuki Channel mangcha in sei thei u hiche chan chu hitante, kakipah e.